Learn Japanese with Oni-chan. Question. How do you say fruit in Japanese? We say "kudamono" in Japanese. What about peach? Momo. Momo is peach. Let's learn the names of other fruits in Japanese. Let's get it started. なし、なし、プルセミン、柿、柿、エグプラント、ナス、ナス、アップル、リンゴ りんごメンジュリンみかんみかんワーターメロンスイカスイカスチャベリーいちごいちごグレープ ぶどうぶどう。バナナバナナバナナ。レモンレモン,レモン,レ,モンレモン。ライムライムライム。 トマト、トマト、キウイ、キウイ、キウイ、エボカド、アボカド、アボカド、ズッキーニ。 きキーニズッキーニ cherry, サクランボサクランボ。もも、なし、かき、なす、りんご、みかん、 スイカ、イチゴ、ブドウ、バナナ、レモン、ライム、トマト、キュウイ、アボカド、ズッキーニ、サクランボ、 Good job!Step 2 Phrases in conversation How do you say I like apples in Japanese?Let's get started.What kind of fruit? 何の果物何の果物 ?What kind of fruit do you like? 何の果物が好き 何の果物が好き ?I like them all. 全部,好き,全部好,き I、like. が好き。が好き。何の果物が好きいちごが好き。何の果物が好き 苺が好き。何の果物が好きみかんが好き。何の果物が好きみかんが好き。何の果物が好きりんごが好き。何の果物が好きりんごが好き。みんなは 何の果物が好き ?Let us know in the comments! ありがとう